Tangkil taruh. Duh. Kenapa sih? Tuh, pokoknya baju barat. Nak pilek. Tadi pilek berulang nih. Pilek ngomong gimana tentang pilek? Tuh. Nah, ini minta maaf. Eh, nyaman, nyaman, nyaman. Nah, kawan-kawan, ngomongnya nang, nang, Udah, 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 manyam, manyam. Aja, Bang, aja. Manyam, manyam, manyam. Udah, manyam, manyam, nah. Waduh, yo, sing Weh, sing itu artinya tahu, ah? Oke. Dia macam-macam. Oh. Nanti kawan-kawan, kawan yang nyelak-nyelak atau apa nyelaknya? Kawan-kawan ngomongnya nyelak, nyelak. Nah, itu loh. Boleh cecanglingan. Asli betul sangat memetik. Ada juga. Nah, ini. Hah? Ada juga gitu. Oh, itu tadi. Saya tadi. Nah, ini cara. Ah, itu orang benar-benar tuh. Tapi itu sama dia ada orang. Eh, halo. Tidak ada. Kenalin dong. Iya. Nah. Nama saya siapa? Apa orang lu? Tapi nama saya. Dia kan katanya cuma takon. Dia nggak ada. Lagi cak apa nih? Iya, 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 ada. Cak lampan lagi. Nah, ini kan ada di luar. Nah, itu penting. Apa sih, Pak Milo orang? Beli dot dagang nelpon teken adi sing juari. Beli dot dagang temu teken adi sing juari. Sing juari. Sing juari. Gangguan amun. Wes. Kan kéné nih berangkat sing juari. Apa kali mah gaé ini kéné sing juari, beda sing juari. Iya, ya, pokoknya seumuran aja. Nah, kan PKB adil lansia. Kemarin kena penuang yo. Hah? Dan sing boleh bener no. Asa nang. Kalau lihat yang udah pernah. Adi melihat. Melihat. Iya. Jadi adi motor Mio ada di sini nih. Mio? Hah? Apa pada Mio? Ada metik. Metik. Sewa gigi. Sewa gigi. Oh. Kalau kita motor. Iya. Ya. Iya. Apa tuh? Hah? Motor apa? Motor Vespa. Vespa. Hah? Adi Vespa. Oh, jadi gede. Jadi gede. Oh. Isi gigi. Sing. Eh, isi gigi. Ya, Vespa isi gigi. Yang tadi saya ada orang isi gigi. Oh, sing isi gigi. Sepeda motor orang tadi. Hah? Makejang tanpa gigi. Oh, tapi semua metik. Tapi doang sing lagi gigi. Ada gitu? Nyesek menang. Hah? Nyesek menang. Ada gitu? Mau sing lagi gigi nyesek kan doang. Oh, jam tinggal nyesek. Kalau aku dua cuma ngejain nyesek. Oh, sing aku tinggal nyesek. Eh, boleh lawas sih yang nawang beruas tapi rekaman sih yang ganti. Tadi ganti siapa deh? Ah, pas itu kan berani komen sih lah katanya nih. Berani komen? Ah. Siapa? Ah, udah buron nih, ayah lima. Nah. Tahu ah? Oh, iya. Ini pantauan di Petro udah 200 nggak dapet. Tapi kok nyampe nih? Ini paling ini kan paling no. Meletek. Banyak banget. Nih, bunga nih. Nah, beratuh. Bunga udah sekengkeng bunga. Jadi nasi jangan. Eh, eh, di sana semua. Nah, cek bunga nih. Gelungan nih. Gelungan. Gelungan, lecek gelungan uji bunga, mulut buang keranjang. Tuh betikin di jangan ibu nih, kayak gini. Ini mah kena kita beda dengan bunga. Jangan lah, kate kan, berarti bunga orang. Bali versi Thailand. Oh, gitu. Ini apa, Bang, nih? Ini, ini, ini. Ini, coba ini. Hah? Ini apa? Nanya, Pak. Bingung. Bingung ya? Gendingané. Ya kan? Ya, bos, kok cuma ini kena covid ya. Sing kena. Kena covid. Aduh, mané pipi adi ngapundi. Ngaé ulung. Kena menyayangi. Sekadi yo ané memati. Raja Jolo engalah bakat panuku. Jadi kata satu ini punya. Sakit rasa yang beli joki tengah. Baru raja beli teke Pak Ukotan. Kena kecaki juragan beli jani. Beli, beli sampai. Nggih, Ratu Kuning Madura. Meneh, meneh, wayang kabreh, kabreh, meneh. Enak tadi wayang, keket. Siur, wayang. Wayang, apa ya? Wayang. Apa yang di wayang? Oh. Sing nyambung. Sing nyambung, nggih. Mandi. Hah? Pakai